Welcome. Halo, assalamualaikum dan salam sehat untuk kita semua ya. Di sini aku ada kiriman paket dari Shopee. Aku itu ada 2 paket ya, ini satunya. Dan aku bakalan unboxing dan kalian harus temenin aku, oke? Kita bakalan unboxing dulu yang kecilnya ini. Ini kiriman aku dari Shopee ya. Aku udah tunggu-tunggu udah 1 minggu. Ini wakilnya datang-datang juga. Kita unboxing ya. Tada! Aku beli ini untuk live. Intinya live. Untuk YouTube juga, untuk TikTok juga. Tapi aku lebih ke TikTok ya. Jadi kalian jangan lupa follow TikTok aku, jangan lupa follow, subscribe YouTube aku. Nanti aku tulis di bawah ini, oke? Kita buka aja. Oke, pertama kita dapat apa nih? Ini sesuai ekspektasi loh guys. Ih, cantik kali ya. Akhirnya datang juga guys. Cantik kali, sesuai lo ekspektasi. Tapi aku lupa linknya link Shopee-nya yang mana. Cantik banget, makasih Shopee, cantik banget. Ini murah kali kok. Oke, next lanjut yang kedua ya guys. Kita next. Oke, itu kita dapat 1 ya. Ini kita dapat 1 ya. Ini kita dapat 1. Terus ada ini. Apa ini isinya? Wow, ini apa ini? Ini guys, tada. Saringan untuk napis saring air ya. Ini saringan untuk saringan air. Enggak, ini untuk di matnya kayak gini ya, kayak gini. Oke, ini ada. Ini apa pula loh? Nggak tahu aku. Guys, itu kalian udah, ini kita udah unboxing semua ya. Dan pokoknya ini aku nggak ngerti ini mau ngapain, mau diapain ini mau diapain. Tapi aku nanti bakal nonton di YouTube dan kalian jangan lupa nonton live aku di TikTok setiap hari, oke? Kecuali hari Sabtu Minggu. Aku live tapi nggak tahu kapan jamnya.
Intinya Senin sampai Jumat aku selalu live di pagi hari. Terus intinya setiap hari aku live, jamnya nggak tentu sih. Pokoknya kalian harus bantu subscribe dan follow TikTok dan YouTube aku. Oke, semangatin aku ya. Bye. Makasih udah temenin aku unboxing. Ini paket-paket yang entah aku nggak ngerti apalah gunanya semua ya. Nggak tahu cara pasangnya aku. Tapi ya udahlah ya. Makasih dah temenin aku. Bye bye. See you next video.